meinisin. Ese wor ren, ei ran, tongeni pwonueta. Ese wor sa men pwapwa pwisin non netipach sa ekiek. Nge chommong, eni totoan. Ach kana semach, pwich, me pwan kuna kemi. Iwe, apakapakar ach kinisou ngeni ei Kot a nemeni ach manau, ach pochokun, pun a pwan tongeni urich ei ran ikenai. Mwen ach sipwe nifinifin emon, pwan pwan ngenikich porausen ikenai, feioch, sia kuna mi pwan chommong, ami mi pwan achocho ngeni ei ran, sia kan chechemeni semach we pwe ei ran, sia kan pwan, ei ran chufengen, sia kan pwan tatakir ren mefian. Kinisou pwe ngang iei chok usun netipan mi kan pwapwa, mi kan pwan kinamwe ngeni meinisin, nge iei mo sise kan chufengen non ekkewe fansoun nge mi chommong sia keran pwan chufengen. Ia na Chuuk, sia men pwan kinisou pwe inach keran me nouch semach pwan nesach, ir mi ne ar famini, kinisou pwe ir mi pwan nonnom nefinach. Sia men pwan kinisou pwe mei wor ekkewe manager ach we fan iei, sia kuna pwe iwe Florida, ra seseni Chuuk. Anuku, pwe ne fis met, pwe ne fori wate nukun ewe fan. Iei ra seseni Chuuk. So Florida, ami mi wattota. So ren Kim mi watto, tota seni Hawaii. Seni Kenya, mi watto tota seni Hawaii. Mi pwan wor. Kinisou pwe ami mi pwan nonnom nefinach. Chon Aikawo, kinisou ngeni Florina, mi pwan iei, General Floria. Upwe ne chok apasa ach me pwan pwapwa, ach kinisou ren ami ekkei, sise kan pwan kukkuna kemi non ekkewe, Kot a kan pwan tori ach pos, mi a pwan kuna kemi. Oregon, mi kan pwan wor pwich kan, semach. Sipwe chok apasa pwe sipwe fokkun kan pwapwa poputa. Semach we emon mi kan sinei aramas, iwe pun mi kich me pwan esinna. Semach nan, ren ua pwan nipe. Mi och, sipwe ne kan pwan pwapwa me fos, mi och, ua kan apasa ikemi, ua kan pwan ita, sipwe ne pwan poputa sefan. Chon Chuuk, ir mi sena famini, pase mochen poputa, pwe sipwe kan pwan kuna kemi. Gloria, manager Chuuk, Ben. Kim seni Waikiki. Waiewe, semach, Warren Lipe. Mama kinisou, ina middle name, iei. Iwe, fengeni, iwe, ua pwan fengeni, iwe, Kathleen, me Randy Patapat. Gary. Iwe, ach kan pwan kinisou pwe mi wor pwich nan, oua men nukano, ach mi chok tongei. Joel, seni Yoso. Pwan iei. Iwe, mi pwan wor semach na, Pai, mi no seni pwan Oregon. Pwan iei ewe, iei Kevin After. Iei? Oh, mei pung, Rere. Minai. Iwe pwan iwe Rek. Rek. Iwe, me chon Washington, iwe iei sipwe pwan kuna pwe kich mei pwan fakkun nonnom fengen. Ai nuku pwe ne pwan chok apasa, noun Aster, iei mei pwan nom. Noun Santa, mei pwan nom, ren Susa. Iwe, pwan iwe. It's not short, so, mochen sinei ururun iwe. Ina, I see short, ita kuf. Iei met sia kan mochen pwan tingor. Oita, mwen ach sipwe nofesen ikenai, iwe sipwe kan pwan sasing. Iwe, oua me makkei iten ach family pwe sipwe sinei. Ren ach sipwe sinei, iei, pwan 10 minutes, ach nonnom Seattle iwe, Taiti. Iwe sipwe kan pwan ngeni Taiti. Pwe kan pwan apasa och, ika mei wor chok mei wor, pwe sipwe kan pwan nofesen, sia kan pwan sisinei iei kich. Iwe sipwe ngeni akkom Kate Teninnan, Taiti, iei fansoun. Ese pwan wor met upwe apasa. Mi pung rese tok, pwe ngang watte, iwe ami chon mi pechesesen ngeni sopun iei. Welcome to Washington State. Ua pwan tonong iei 42 years and counting. Iwe kinisou ngeni Kot ren ei ukukun ngeni. Esap ngang upwe poraus fan itei. Pwe sia etto fan itan eu sokkun. Ren semach we a soporaus senikich last year. Achechemeni fengeni non ei ranin. Sa men kan pwisin. Ngang ua men chemeni ewe mwan sokkopaten fansoun. Nupwen a chok sasang, pwan ngang ua chon roommate ngeni. A kan chok war, pwisin wor pet aturuini. Ke lipera le ose. Iwe, feita iwe. Kinisou ngeni meinisin. Ami etto, kinisou ngeni, kinisou ngeni, kinisou ngeni. Ngang usap pwan kapas och. Pwe sotin ami nom kana iei me ami kisang cheni non mo. Kinisou ngeni Baba Ruth. Ngeni kemi ekkana mi wor, Ekmine, Kerio, Lipe. Ekkana sise pwan sinei itemi nge sia chok kuna ngeni pwe newcomer. Kinisou ngeni ami pwan war. Ina chok, Florida, sipwe pwan kapong, ka tonong. Sia pwan cheki mo tika kinisou ngeni meinisin. Eu chok ua men kachilini ua won, wesen, kan, ei fosun fen, chon Chuuk ra era, nichipuk. Chon fen ra era, nichukus. Pun ngang mi fen nom ngeni, me ese wor met ai anisi. Ua men asoren ewe fansoun. Nge eu chok ua men tori chechemeni won pwe ese wor tori non familian misin. Noun kewe ra pwon, ei emon mwan ese wor tori non pekin fashion. He has the most fashion than anybody else I know in the family. Day in, day out. And I didn't even try. Not even anywhere close. I did steal one of his shirt. And that's the most I remember. But I think he forgive me, but he didn't tell me. Ka ina aewin ua men chechemeni ewe mwan ren, pwan mi wor photo chitita ren. Pwan amoch seni sot non muko. Wesen amoch ewe mwan. Ika omoch sinei, ika omoch sinei. Chok tori sinei, pwe sinei, pwe amoch. Iwe, ka pwan ngeni Keiem, Keiem. Pwan Rina. Iwe, sia pwan ngeni kemi ka pwan wor met pwan apasa. Iwe, pwan kapong ngeni meinisin. Kiri arami. Chok pwan, pwan me, pwarata ai kinisou ren Samach Kot ren ei fansoun, chon ngeni kich ach manau, ach pochokun. Ina pwan, a pwan atukichipwe ei fansoun kich mi awora non ach ekiek, kich mi fokkun mochen akisi ei ran, iwe a tufich, iwe sia tongeni poputa ach ei program. Me ngang upwe auchea pwe ousopus ngeni oua motota. Ane, emon ata ekkei pwe am sisini angangan ei ekkei. Ngang won inisi, ua chok uta ikei ngang use sinei met upwe era, use sinei met upwe apasa. Pwe use sinei kapasen acheng anniversary. Nge ua chok uta pwan aia piripiri pwe chok, so sa pwan won ne pwarata ach kinisou fan itan emon me emon kich. Kich meinisin, masouen an Kot kokkot pun sipwe chufengen ikei ikenai. Ekkewe iteiten aramas, pwan pwan mi apasa unusen auchea non ach famini, seni Chuuk, pwan keran neni, ami mi feito me toau, oua ataeno ami fansoun fan iten ami mochen fitikich. Pwan anneta ngenikem usun auchean Semach. Mei wor, ngang mi fokkun nuku nge mi wor ekkoch ran mei auchea, nge ikenai a pwano pwe ei ran mi wesewesen auchea me rech meinisin. Ami wareto ach kurakemi, fokkun kinisou chapur ngenikemi. Iwe, upwe apasa och fan itan Semach. Ei ran sia chufengen fan itan ach sipwe achema. Upwe omusomus ngenikemi, pwin me fefinen, ai upwe apasa ei tittin fos. Seni non ewe fansoun ua sinei pwe sipwe fori ei ran, iwe ua uresin ekieki ika upwe ifa usun ne apasa ei tittin fos nge esap fen tiniken. Semach ei, wesewesen, he was my favorite uncle. Ousap tipis ika oua ekieki ne use pwan kon favorite semach kei mi chon manau. Pwan fokkun omusano ai tipis. Seni chok ne kukkuni, a mesan pwan fot me nom mesei pwe i a men etenikich. Ngang kukkunon, iwe a men pwan fot me nom mesan. Tori ai ua napanap, ua nom nomofetan, nge ngang pwan fot me nom mesan. Fokkun tichikin porausen me mei pwan sinei. Ua pwan sinei me ren kich kei pwe pwan ina chok usun. Pwe ua sinei pwe semach we, mei ina usun. Fokkun etenikich meinisin. Ua pwan sinei pwe semach we mei fokkun sinei ach birthday meinisin. Sia kan mot fengen, iwe, ua kan pwan mot, a apasa uputiwan met, uputiwan met, uputiwan met. Ina och sokkun, a mei fokkun pwan etenikich. Ua men pwan mochen apasa, ua men fokkun atto, fokkun chen me rei semach. Sokkun, a men pwan mochen non ai ekiek. Epwe fiti foch ei ngeni non peias ekiekin semach. Pwan men mochen ika puru, ita sipwe fetei me pwisin sokkun. Pwan men mochen kaeo seni manauan. Pwan ei manauan, epwe fokkun apochokuna ngeni ai upwe pwan nengeni ei sokkun manauan semach we. Iwe iei, ei manau non Kraist. Pwan i, sia sinei usun, fokkun koracho, koracho ne a fori, ne achewi ei angangen Kraist, angangen Kot. Iei pwan ei sokkun manauan semach we, a ua fokkun pwan mochen ika pun, ua fokkun pwan mochen kaeo. Soponon met upwe apasa, a men chommong met upwe apasa, pokiten mei chok purok, mei feino. Pwe chok apasa ekkoch ua pwan ekieki ne epwe pwan auchea, sipwe pwan soposopono, sipwe tongeni mot fengen individual. Kinisou ngenikemi pwin kana, me fefinach kana, ami mei etto toau. Mei wor och ach gathering non ewe ranin fen, a men pwan och porausen semach ei, emon semach kei a apasa. Ua pwan mochen kaeo seni manauan. Semach inan chiewei, epwe aiti ngenikich sokkun semach we non nenian, nenian kunuan, an famini. Ua men fokkun masana, ua fokkun pwan men pwan soposopono ai we semach we. A no pwe a no, nge sokkun manauan mei chok pwan pwato, pwato, kanis tori non ekkei ran. Ese fokkun chommong met ngang upwe apasa. Ai kinisou ngeni Kot ren manauen semach we. Ai ngeni chommong. Non ai ritingaw me a fokkun non mesi met, non ekieki met sokkun semach we a fori, met masouen ekiek sia sinei non an fos. Fokkun ai kinisou. Ai kinisou ngeni Kot. Kinisou ngenikemi meinisin, familian Tirur, semach kana, kinisou ngenikemi ren ousap tipis, ese motto ach fos, sia chechemeni sokkun semach we. emon me emon Semach. Kinisou chapur, aramas a pachetiw. Iwe, ach kapong tirow, pwan sufon won pwisin ren annim kerekiran. Amen. Kinisou ngeni Kot ren ei fansoun ika ei ran, ren masouen meinisin minne i a efeiochu ngenikich. Akkaewin, sipwe kinisou ren ach manau pochokun mi sopweno ne efeiochu ngeni emon me emon kich. Iei, iei popun a tufich, a pwan fisioch, a pwan pwonueta ach ei chiechi fengen ikenai. Iwe, tipeeu pwe kasanach kich epwe kan poraus, pwe pwan achocho ei fansoun ra kan kori. Kewe sap mwan, ikenai, ren ewe ier, ren mwirin kasanach a kaeo senikich. Iwe iei auchean ei chiechi fengen ikenai, sia mochen fori, sipwe pwan achema fansoun a kaeo senikich. Iwe upwe pwisin pwan pwarata kinisou, pwan ua kinisou ngeni emon me emon mi nonnom rech ami fansoun. Kinisou chapur ren netipemi, pwan ami fansoun ami fangeta ren ami pwan auchean ei fansoun. Kinisou. Ikenai, ei fansoun, ua manauti semei we, nonnomun semei we ngeniei, pwan ngenikich, ngenikemi, io mi wor ewe opportunity an pwan mot, mi wor, mi wor pwisin usun ewe mwan. Io mi anukunuk non famini, pwan anukunuk non an poputa. Esap chok pwan ina. Maybe a kon pwan pwisin pwe ewe mwan mi fokkun won mot. Mi kan wor fitu fansoun ami kakunotiw ren manaman we. Iteiten opwe tori e kan won an sia. Ewe ka chok nou, nge a kuna ika fokkun ese takirikir. Ewe ka use, ka chok nou a, o, a pwan ni fitu fitu ika. Sise mottiw nge a ka chok nunuto. Use a kiu mo. Iwe, met ra era chachi, ina mama mi fan chok ren. Pwe ina wi kewe. Ami ka chok nampa chok ren me. Mama nampa ren seni. Mi keke mama kan. Nuti. Pwan pwisin, ese chok nom mefiach. Last week, ua ua kan ponuti ren inem na. Iwe mi wor och poraus a kan pwan chok nani kepus. Kan wani ura ra nom me, ewe mwan. Ese fokkun kan, me mi pari date. Every day. Era, iwe te non ar we furu ma furu next door, furu furu. Ra pwarani, ar ire nar. Kopwe pwaro, ma kira ni beta kechiw. Iwe a Ngang mi sinei pwe ien nang a kan pworacho ngeni sokkopaten ekiek re sinei. A kuna ngeni ika epwe pwata met, me ewe kechiw. Ra pworacho, tolong, ese wor met e fis. Ese wor kechiw, a sese chok ngonuk. Ra ri, ina tora kewe mwan, ua kan chok picture-ni. Ara mo tora we sia ko fokkun tatta kirikiri. Pwe iei ran, chon Merika ra era April Fool's Day. Iwe fokkun iei usun sokkosok semach, iwe fokkun urumot. Iwe ikkei usun semach, iwe a fokkun kan pwan mweti. Pwan positi ach chon ngang ngeni. Ina mo ika pwe ese chon ngang ngeni finach. Amo sisap nunnu usun a aurour, usun a pochokun, usun pwan a takirikich. Pwe usun semach, a ua ngang mefi takirikiri ngang netipei, pwan kinamwe ai ekiek, pwan pwan tamno. Iwe, kinisou chapur ngenikemi. Ua me fetan ngang nukunuk mi rafo, sisini ia wor mi ia, fokkun kinisou chapur ngenikemi pwan fitikich. Ikenai, pwan ei fansoun apochokuna sefani riri nefinach. Ia pwe nuku tomoto me ia. Sipwe pwan nuku sefani pwe epwe nukuchar nefinach. Ia pwe toropas me ia. Pwan tingor sipwe pwan nuku fengeni pwe sipwe chok ei. Ia wor tipengau, tipengau ia. Ngang pwan tingor sipwe pwan ia pichano pwe epwe wor tong nefinach. Non Jises, sipwe tong fengen. Iwe sia ngonong, ngang upwe tingor ika pwe chemeni ewe kon, sia nifengeni non ewe fino. Sipwe tonong non naman, ngang upwe tingor sipwe nifengeni pwe epwe fis pwe pwan iei Samach we a nukunuk ngenikich. Kinisou chapur, omusano tipis, ach kan pwan asuota pwe eto ngeni kinisou chapur. Ewe pwapwa, e kapong ngenikich non iten ach ei Samon Jises Kraist, sipwe apasa, meratin kich meinisin. Amen. Kaeo ngeni ekkewe re chok mi rong kosi. Ina. Kinisou ngeni Kot ren iei i ngenikich. Ai kan me apasa pwe iwoch kinisou ngeni emon aramasen Parisia. All the time sipwe kuna aramasen Parisia, i chok motivated epwe pwan anisi. Iwe me nunun ei kinisou ngeni Kot pun i ewe source of life. A fang panen pochokun, iwe pun a tokita chok. Kinisou ngeni Kot ren an fang Jises. Pwan iei ewe naman ei chufengen. Kinisou ngeni Kot ren pwisin Ngunun Pin mi Fen pun a tongeni achufengeni kich. Ngang use mo ekieki nge I'm part of this family. What I mean, esap ngang mi fori, no? Pwisin Kot e bless-ini, bless-ini, pwe sia tongeni come together as one family. Iwe upwe pwan kinisou ngeni Kot ren emon me emon mi pwan nefinach. Iwe mi pung ren kei pwe am use kon pwan sinei am upwe fos ren ei met achau. Non ewe fansoun nouch Paipen mi aiti ngenikich mi wor achau, kewe foun achau ren kewe 12 einang. Iwe mi och ei achau ikenai. Ngang mi sinei samach ewe, nge ai close ngeni the last chapter of his life. I churi nonnom unukun nge a noun Kot chon angang. Ina met ipwe chon angang. Pun ai chemeni ese pwan wor tappin non lewok ngeni pokiten imon momotin kun. Iwe emon mwan mi very humble. Mi och ai mochen apasa kei pun ai nuku mi auchea sipwe chok achema soposopun. Usun an Paul erenikich pwe sipwe pwan appiru Paul usun an appiru Kraist. Iwe, sipwe chechemeni. Ai nuku ika a manau, ina mochen erenikich Kot. Oupwe tong fengen nefinemi, pun ina met Kraist a mochen kich sipwe fori. Nouch Paipen a pwan aiti ngenikich pwe sipwe tongei ach Kot. Iwe nge chommong neich, esap chommong. Kich meinisin emon impossible ach sipwe tongei Kot. Pwe mi kungai ach tong. Iwe nge pwisin Kot a tongei kich. Iwe ach kinisou. Pwan amanaua fanitach. Iwe iei chok ei pwan tiku me semach ewe erenikich. Epwe chok era oupwe tong fengen nefinemi. Iwe, eni ina chok met upwe apasa. Pwan kapong ngenikemi. Kot epwe efeiochukich. Iwe, oupwe kan uwei ai kapasen omusomus ngenikich meinisin. Are ousap weweiti ika ami, ousap angei kunai, ousap rong ngeniei. Ai chok kinisou ngeni Kot ren ei fansoun sia pwan chufengen. Ei mettoch ngang upwe pwan sinei non ei fansoun sia chufengen are mommot. Pokiten ei fansoun ka kan kunai. Ngang me pwan ewe kewe fefin non pin. Ekkewe mwan Peniap, ekkewe fefin Peniap, pwir kewe me fefin ren nom tipiru, pwan neir. Ita me ri kese pwan chok poraus pwe ina, pwe kar watte ra use poraus. Pwan pori pwe ina kar watte. Ir sa kapas lon nefinem nupwen fansoun epwe mommot fengen. Ngang mi kan tipenoch ngenir, ngang mi chon angang. Ina wewen, ita me ri upwe kan chok mommot ekkei sening. Ngang mi tara ngang mi promise. Ai chok kinisou ren ei fansoun ren pwan kapwa pwii, are pwan iai, non ei fansoun. Eni, esap pwan chiwen wor met upwe apasa. Upwe chok uwei ai kapasen kinisou ngenikemi. Ai mwareiti Kot ren ei fansoun sia chufengen. Pwan kinisou ngeni Kot ren pwii, fefinei, pwan turunch ka meinisin, are pwan samach kei chok ngenikich, pwan inach. Kinisou ngeni Kot ren met a netipa. Eni mi chiwen wor met an Kot mochen ngenikich. Ipwe pwisin mochen pwe kich sipwe chufengen. Iwe ach mettoch ua achema, esap chok ngenikem me pinin me pinikem, pwe iteiten pwich kewe mi paras fei tonowas, epos, pwan ekkewe osa. Upwe chok achema ei poraus non ei wato pwe epwe mefi. Pokiten semach ewe emon man of God, emon chon aporausa ei kapas allim. Iwe ua mochen upwe chok aporausa ei poraus pwe epwe ina porausan emon pwe kich meinisin sia rong me sinei porausan ewe King David. Nupwen an King David epwe poputa feino ngeni maun, iwe mei wor och mettoch e kan fori. Ewin, e kutta mwan pochokun me non Israel. Iwe ekkewe mi pochokun ngasangaser non ewe mettoch maun. Iwe ikkena ekkewe King David e fini. Oruan, a King David kechiw non iotek. Aunungatin, a King David fasting. Iwe iei chok met ua mochen upwe to, ai upwe uta fan iten pwii a pwan wato, ai upwe wanong met a mefi, ai upwe wis. Pokiten semach kei non peniai chon uwei ei kapas allim non neniach ran. Iwe ika pwe apply met King David a apasa. Ewin mettoch, e kutta ekkewe mwan pochokun me non Israel. Ekkewe mi pochokun ngasangaser non ei mettoch maun. Iwe pwan ach met kopwe pwan apasa ngenikich, wor ach iteiten ukukun non oruan generation. Ngenikich meinisin, iei ekkana sisap wei pwono. Nge ke mefi pwe en mi pochokun ngasangas non ei ran, kose mochen wata pung. Iwe, iei mettoch pwe sipwe achema ikenai. Met ekkewe semach kewe mi fori ra angang, sipwe fori. Iwe epwe chok iei ukukun met upwe apasa. Esap pwan wor met upwe wato me nukun. Me nukun chok pwan wato me first. Me non puken Proverb 4, 23, 24. Met a apasa, kopwe tumunu ena ngasangas. Pwe ena ngasangas a auchea seni mettoch meinisin. A auchea seni mettoch meinisin kopwe iseis non ekkei fansoun ikenai. Ika sipwe continue pwe non puken Jeremaia 7, 1 ngeni 5. Ika pwe kese mochen tonong non ei angang, iwe Jeremaia a apasa pwe kopwe wesewesen tonong non manauen ekkesiwin. Pwata kopwe tonong non manauen ekkesiwin? Non puken Foffor sopun 2 wokisin 28, met a apasa? Pun en emon ka fen me ren chan Kraist, iwe kopwe tonong. Kinisou chapur, iei chok met kopwe ereni chok ngeni pwii, fefinei, pwan tori ekkana noumi weweiti met ei ngang mi apasa. Kinisou chapur. Iwe, kinisou annim meinisin. Ua fakkun nom non ewe kukkun chok kon Chuuk ren. Era, chechech fan mwari, ina ngasangas ru pwora ekiek. Sisini met upwe apasa. Ika ita chok pwan ereni ewe pene esap pwe kopwe apasa och. Ina pun met ngang upwe apasa, epwe ititingaw chok, tukutukungaw. Ka ewin, apasa kinisou ngeni nang, pun ngang mi toto tori ren ikenai. Mi fokkun auchea ren. Aruan ei ngasangasen manau. Iwe, upwe akkom tirow won ami mwo ekkana, ami semei Lipe, ren ai uta ikei, sipwe sinei met upwe apasa. Upwe chok apasa kinisou, kinisou chapur, pun a fis ran ikenai. Usun ekkewe ra kan apasa, pwe chok iwowo me nour, ifa ewe fosun Chuuk. Met ekkewe ra apasa, pwan ina chok. Ngang mi kan ani apinukunuk samach we, pwan ai tori. Ami kan tongeni spend ew awa ika fen more than an hour, me amarut mi sisini, ika ua kan poraus, pwe mi kan mesik. Ngang mi kuna pwan neni me ren. Esap ngang chok kan fokkun ani pwapwan. A kan ariwe kene pwan porausa, porausa courthouse. En mochen sinei porausa kunuei we. Pwan ina usun, a men auchea. Iwe ekkei mettoch meinisin, e kan apasa ngeni, e kan fis pwe pwapwa, kan pwan fis pwe kan muti, pwe ika pwe ua kan noponu ren, ua kan weini pung. Iwe a kan takir. E kan, ka pwan rong pung, ua pwe met ekkana ke apasa pwe pwan makketiw. Iwe, mi wor kapas, sap kapas pwe uruo. Sa tau seni pwe kopwe sinei ei uruo penia. E kan chok era, mi wor ru ut. Utan no penia. Ei itan patapat, kinisou pwe mi wor fin patapat mi nom ikei. Iwe, ei itan achocho. Esap ut nge faran. Iwe kana era pwe kinemi re penia ra mi wesewesen kipok, era ngang rei. Pokiten ewe tipen ese fokkun wor met, resap tipeu won, ra fori oror sopuk, nepinok, pwan tipeu chok. Iwe, oupwe chok pwan apieta ei, upwe kan tingor, pwe ina usun kich. Sipwe chok kan tipeu. Ina we ika ekkewe ra apasa, ika pwe a wor sokkofesen, nge sipwe rongorong pwan niwiniti pwe kich en chok. Sefaniti tongen nepopun. Ika met, kinisou chapur, ika ititin ngang ekkei poraus, ngang ua kut pwan pwisin aititi fichi, pwe am kan sinei pwe rong samach we, ina a ngeni. Iwe, nampa e, epwe kan ngeni, neman we kana ra kan suna cheni, ua kan tongei pwe kana ra watte pwe, nama ese pwan cheni. Ina ra pwan ia kan ngeni sinsin, rong kana. Kinisou chapur. Ita ra sap apasa, uchichiri, chok. Nupwen chok apasa, kinisou ngeni. Apasa, ami kinisou ngeni, pun napanap ra sinei, ra pwan kaeo ngeni. Nge sia, use tongeni. Aua American, chuen ka. Nge, epwe pwe pekini ka sini rochuni. Ka chok pekete. Ewe ti wa American ere. Ia na ku ka chok ren na mo dia chok. Oh. Ikei, ikei, we. Iso me iwe. Pwe ei fini ei usun, ika no pa, ei, pwe ei fini ei usun. Ika chok kinisou ngeni Kot, ach meinisin. Ua kinisou ngeni Kot, pun a pwisin eki non ai nonnom, a ipeti chip, inamwe, ua chok os. Non ei ran, ngang chok, ngang kia sukun, a kara chok non. Ua kan mommot, a ositi, uri. Ina ke ti wor ora ese. Iei ai kinisou ngeni Semei. Ewe, apo ngeni, mi fokkun watte, ewe aio. Iwe, ei fansoun chok, kewe poraus a tou, ngang use pwan itafini, use pwan sinei, nge upwe chok pwata ei kokko, pwe ai pwan, sa, pwe ese. Iwe chok, wewen chok, achema. Ach sisap nuki mettoch. Sisap pwan nuki Semach we. Nge ngang upwe era sia. Sia chema fansoun, sia riaffou ren manau we, sia sipwene sinei ena riaffou ngeni, o sipwene sipwene sinei kinamwe fengen meinisin. Pwe ina chok met epwe tufich ren ach sipwe nom fengen. Ika sise chok achema ngeni ach sipwe riaffou chok, iwe sisap chok ku. Kele. Ina met. Ua kan mot ikenan ua apasini ika chara ngeni upwe apasa ngeni sinei. Ose sani ke ma ti ko a chike. Nge kapas mi wenechar, mi lamot, ua kan chechemeni ewe pwan ngeni ngun kei. Asu mongo, a kon. Ua aponi, nge pwan aponi kapas. Ina ei mettoch, ina machemi wor wan, amen. No. Ei sipwe. Ir war family, sipwe sini. Nei, ei pwii kewe, pun re chok mongo, oke, sa pwan kapas ngeni. Ei, Rama, Rama mongo, Rama mongo. Epwe Rama, Rama si, sipwe sini kewe. Nepwe. Ina kisu ngeni ewe wan, pato non. Abraham ngeni, iwe ma kisu, pwe ma, na para me tok per ke ya kisu. Kisu cha. Sisap pwan nuku ach sipwe kinisou ren Semach Kot won ren forian, ren ach sipwe mari, ren met sia tongeni tufich chufengen ren ikenai. ai kapasen tirow ngeni meinisin chon mommot, tirow won nouch kei soumas, ir mi auchea, non wisen rongorong akkaewin, seni ai pwe ra seni ika pwi, won Lipe, pwan osekei meinisin ami fefin, semirit, ach kapong ren annim. Ua tonong, ua ekis ukuta pen non asam, ua era pwe Lipe epwe tonong. Ua mut tipei pwe Lipe a fen mano. A fite ier tamen ai sukuna fengen ika me Lipe. Chienei osukun satoau. Ina no me nukun tipei ami wor special nge ita ale. Iwe, ina ai pwan kinisou ren ei fansoun chufengen. Pun ua pwan kuna sefani, ua pwapwa, pun ua pwan sinei pwe ua chien manau. Ua pwan mommot won ach emon anganien, kinisou ngeni ena itenapen ira, ira, ren ena ekieketa won makken nouch kena balloons, era pwe forever in our hearts. Wewen, mi wor ai esisin ngasngas. E chok esinei ngenikich pwe esap much. Ena tong esap much tori feinfeino. Ua, iwe i masou rei ran. Ena mi tipachem ena ekieketa pwe fori ekkei balloon pwe ina met sipwe ani poraus won. Esap masou rei. Pwe sipwe pwan monota ngeni met upwe amasou rei ngeni met ena ekieketa pwe i masou rei auchean ei chufengen. Nge eu chok met upwe pwan pacheta won me nukun ena itenap, ei men achem. Pun sia pwan rongorong, sia pwan sinei met porausen achem. Ren ekkei sia pin rongorong ar poraus won. Nge ena achem me rei, ngang upwe pwan pwisin finata epwe ai chemonuk. Esap much. Upwe pacheta pwe epwe chienchen met ekiek sia ani poraus won ikenai. Pun ewe aramas ika semach we mi mano non ekkei mettoch sia sinei. Ngang ua men pwan mesei non fansoun ai poraus fengen. Ua men pwan mesei nupwen fansoun ai pwan chuchuri. A men pwan fokkun watte ai kaeo seni. Iwe ina mo pun ika ekkana mettoch use kan mochen pwe men nupwano, sap mochen ami achengicheng non fansoun ai tusenich. Pwe i, ekkoch sokkun aramas a men mochen epwe wor ar proud. E kan mochen sinei ifa ukukun an ewe kich noun ika marar ika kufitin tufich. Pwe ese mochen epwe uku, pwe e mochen epwe sopweno ukukun ach tufich, ach tongeni non mettoch meinisin, ren sukun, ren pekin, ina met ekkana meinisin, ina proud. Nge, awita, met ekkei sia kaeo fengen won ikenai, ika rongorong fengen won ikenai, fiti fengen, met ekkei sia achema won, e pwan fis pwe ina eu soposoponon ach sipwe tongei ngeni, pwan achema ngeni, esap chok ikenai, pwe epwe muchuno fansoun meinisin ach mano, nge ekkana pwan chiechi sipwe pwan manaueni, ika manau sefan, pwan ei itenap, sia kuna won ei itenap won kich poraus. Kinisou chapur. Ngang chok pwan i chemon pos. Pun ra, arapakkan repwe leitono pwi kei me fefin. Ngang pwan chemon. Kinisou chok. Pun ngang mi luku nge fan eu we a kon chusefan. Mi wor ena chusefan. Ngang mi nonnom. Ngang mi apilukuluk. Fan eu a kon pwan pwapwa sefan. Nge ena mama. Feinfeino chok. Esap chuen tongei moch. Kinisou ngeni Kot ren ei fansoun, pwan kinisou ngeni nei kei, noum kei me pwipwi achengicheng me aweili. Pwe ir minne repwe kun makketo rei, ke mi tongeni tufichin feito ren ach ach ewe ran mi fokkun kechiw. Pwe are sia chemang no, esap pwan ingaw chemang ngeni no. Iwe mi wor am mi ma Oregon, Portland, aramasen Puluwei, fiu ikenai, iwe a fokkun teren am kana aramas, a fokkun omusomus. Use mochen pwe a fokkun omusano pwe en isap chiwen nom ren ach ei fiu. Pwe fokkun achocho tongeni mwo kan teren ikenai. Pwe use tongeni are ngenir pwe no, pwe ina ukukun ai acheni. Iwe pwe ina fokkun achocho, i mi pwan sinei pwe a men weires. Ise kan tongeni drive ina. Iwe ia kinisou ngeni Kot pun a suki an, ia iotek ngeni. Ia kopwe suki. Ia kinisou pun a suki ewe asam a pisek noun chon ngang, nein an achengicheng, pwan wor keiem. Ia men tongei. Fokkun ia, nene, ikei mo fokkun siani, ia, keiem. En mi feioch, pwe ka pouni me pecheni Kot. Iwe popun ia pwapwa, pwe ia mwan, lefilach. Ai pwe pwan pwar ngenikemi, pwe iei ukukun ai auchea ngenikemi. Pwan akkachocho ngeni, ai pwe tama mwan rech. Kinisou ngeni Kot mwareiti. Iwe, mwan ai pwe ta, nupwen ikkei ra makkeperei, seni chok ena fansoun ai iotek ngeni Kot. Kot, isap chok etta ikenai fan itom, nge ikenai. Nge upwe pwan feita ikenai ne fan itom. Iwe pwisin en Kot kopwe ngeniei met ena ke mochen. Met ena ke mochen upwe atoura, ua to. Upwe atoura. Ia pwan iotek iwe chok. Iwe nona, ia ka suki Paipel, ia nona, churi ia. Iwe iei. Iei met ei Kot a mochen. Upwe atoura. Ewe mwan ai upwe atoura, upwe mut ngeniei pwe sipwe ekis poporaus won met ei Kot a ngeniei ren masouen ei achem. Ewe mwan ach sipwe tolong non. Ia iwe am chen. Pwe mi kan sinei ewe konun ach mwichefen ewe, yes, God loves. Iwe ipwele wato met ei Kot e fokkun ngeniei. An fokkun kinisou ngeni Kot ren met ei Kot a kan era, ien, kopwe wata, iwe ka share met ei ngang mi mochen. Pwe met ei sipwe ri, en achem ika anniversary. Iwe iei met ua era seni lon kapasen Kot. A nom non 1 Korint sopun 13. Ewe mwan ipwe tolong lon sopun 13, ipwe ekis wato ena 1 Korint sopun 12. Pwe sipwe ekis wewe. Met ei Paul e pwarau non ei 1 Korint sopun 12, wokisin 12 feila, e fokkun pwarau usun ei inisin Kraist, ei inisin Kraist itan mwichefen. Esap ach kei fan ika lamalam, pwe inisin Kraist ei e moni ren chan ewe mi fen. Si mei wesewesen kam ren chan Jises. Ina ei mwichefen. Iei Paul a wawa o me mwan an epwe tolong lon 1 Korint 13. E kan era lon ei mwichefen Kraist ika ei mwichefen an Kraist, meinisin sia eu chok, esor no. Men, seni kan esor no nesap. Meinisin sia chok eu. Iwe met en Paul a awewe ia me mwareiti, ewe fokkun awewe ena mwichefen nge awewe uron inisich aramas. Pwe are inisich aramas, eu chok inis. Nge won ewe inis mi chommong kipelin, mi wor poum. Ika met, mi wor pechech, mi wor masach, mi wor potuch, mi wor awach. Iwe Paul a fokkun affatata are pwe ekkewe kifetin, inamwo ika ekkewe kifetin inis epwe sokkofesen. Inamwo ika epwe sokkofesen. Nge ir meinisin kifetin ewe chok eu inis. Ua awewe pwe en pan, en me pan, ese tongeni are ngeni en peche mwo, peche ese kekis mwo lamoto won ei inis. Ese fokkun pung. Pwe are en pan, pwe are ngeni peche pwe esor lamoto, iwe met ewe inis epwe le fatan won? Pwe en peche epwe are, ena peche kesap pwan ereni awom, pwe awom, awom, ika awei. Kese auchea. mei won ei eis. Mi mwan an peche pwe ereni a, pwe esor lamotan. Pwe a apasa met kopwe no won. Epwe no era pwe ewe pau esap pwal tongeni ereni ewe mas pwe mas kese pwal auchea. Pun a era pwe ewe mas ese auchea, met kopwe no kuna no? Met en mokur? Ewe mwan era pwe esap pwal wor ewe awewe chok me kotum esap pwal ar ngeni en met en mokur pwe esor lamotan, esor auchea. Nengeni, usun ai kom kemi nge ese chok wor lon ekkana mokur. Usun chok nge ese pwal wor lamotan, kom, ika mo me a, mo ese pwal ekieki. Nge usun met Paul a era, mi auchea pun Paipen mi wesen afangamo. Met mokurach aramas meinisin, met mokurach kan aramas meinisin, Kot mi anneani. Aramas rese tongeni angang, nge Kot mi tongeni, mi sinei iteiten met en mokurom kan. Epwe le feito ekkei ra pochuno. Ika na ekieki, epwe usun an Kot anneani mokuran kan, ese wor mokuran. Ra pichipichino. Nge ina mo ika ra pichino. Nge usun Kot mi chok anneani. Pwe ina a kuna chok. Nge Paul e wato ren mwichefen. Non mwichefen kich ekkei sia kamoren chan Jises Kraist, mi fokkun mwan om kopwe look down won emon me emon. Kesap tongeni ereni ena chon sasakau chok ese fel. Esor lamotan. Mi mwan om kopwe pwari pun Kot mi tongei. Ika nge ewe irapenges e mano ren chon mi pung, e mano ren meinisin chon tipis. Iwe iei problem, iei osukosuk lon mwichefen. But we always look down. Ngang ei wanparon, i chok ufoufen wanparon. Ia poputa wesesen. I meri ia, look down. Ise chiwen mochen mot ngenir. Ekkana su saka noun maro. Ia. Ira ekieki nge met. Nge mi mwan ren Kot, no, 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 no. Ra auchea. Iwe lon wokisin 13, wokisin 13. Iwe iei met Paul a pwal wau, ipwe alleani, iei met ipwe wau. Ipwe alleani met le poputani chok ei statement le poputani Paul a apasa. Iwe, upwe aiti ngenikemi eu an mi pwal murinno seni. Iwe upwe erenikemi ika aiti ngenikemi pwal eu an wesesen the best of the best. Nge ekkana souleng lon Korint. Mi wor eu wesesen lap, best of the best seni meinisin. Ipwe le ngenikemi. Iwe iei, wokisin 1, are ua tongeni kapas ren kapasen aramas, o pwal ren kapasen chon lang, nge are esor ai tong, upwe usun chok ngingin mecha mi apura. Sia weweiti, ipwe uta ikei a preach ei kapasen Kot le afalafala, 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 nge ese chok, ese fokkun wor tong lon ngang, i chok apura. Ei, epwe pwal ngenikich souemwen non mwichefen. Pwe site afalafal sa, iwe ngang ia pung, ngang ia unusoch, ngang ia wanparon, ngang ia sunpata, iwe ipwe le afalafal. Ese chemeni met ei Paul a era. Ika pwe ipwe afalafal lon sokkun kapasen chon lang ika me ena, nge ese fokkun wor ai tong, ekkena i chok apura, the best of the best tong. O are mi wor ai manamanen osini, o are wewe usun sokkun monomon meinisin, o pwal sokkun tipachem meinisin, o are mi wor ai sokkun luku meinisin, pwe upwe asuola ekkewe chuk, nge esor ai tong, ese kekis mo lamote. Si? Pwata esap lamoto, nge ua tongeni asuola lon chuk? Pwata esap wor lamote o, nge ua luku? Pwata esap wor lamote nge ua ani tipachemen Kot o? No. Ika mo kopwe ina, nge ese chok wor tong, namot mwe. Are upwe fangeno piseki meinisin, o are upwe isetta inisi pwe epwe karalo, nge are esor ai tong, iwe esap wor ai feioch ren. Si, are upwe fang, upwe ani angangen fang, nge ani asor inisi, pwata esap le murinno keo, mochen me ekieki, pwata nge ia ani asor inisi ngeni Kot, ia fangafangach, the best of the best tong. Ese chok wor tong, meinisin non nang. Iwe lupwen ekkan wokisin 8, iwe Paul a aweweiti met tong. Pwe sise fen wewe ngang sa, iwe iei met tong. Oh, no. Mi sokkono ei tong Paul ka usun. Iwe iei pwe mwa, wokisin 4, met tong. Tong a songomang o kirekiroch. Ina tong, songomang. Kesap songokkai. Ngang ua inisi iei me ei osupwang. E chok ekis mo toroporop lon mwach na ia kata. Pwe me sipwe pwisin limengau. Ena pwe limengau. Ei a churia. Ei o ipwe napanapan. Ia kinisou Kot. Ei nuku sen me ei Kot era. Pwisin en apanapano. Kopwe tepolo apanapano nupwen en pwisin. Kopwe apanapano. Pun ngang mi kuna, ese mo ia nena tong. Tong ese rano, are sikian seni. Tong ese pwan mwanson. O ese fori minne a sem. Tong ese pwan tupukusin tetipan. Ese pwan muttir ngeni song. Ese pwan chechemeni fofforingawen ekkewe ekkoch. Esap pwapwaesini minne a mwal, pwe a pwapwaesini minne a le. Iwe a wokisin 7. Tong meinisin. Tong a chok mosonoson fan mettoch meinisin, a luku mettoch meinisin, a puluku mettoch meinisin, a pwan likitu fan mettoch meinisin. Iwe iei met Kot ngeni mi wato rech. Pwan lon ach ei family, Kot a mochen kosap look down. Kesap nengeni ion an ka kiki pwe sor an angang ika sor an tufich, ka aimo me non om kie. Ach ei family. Ia kapasen ach ei family, Samach kewe mi nap. Iei ia kauseni, ia rong porausen Samach ewe a akkomwono. Wesewesen seni semirit a taleta won teleleloch. Meso, esap usun chon keran telel. A? Pwin kewe na. Won sise na kanu sise pun kinoto re. Pwe sise kinoto sa, osupwang tara. Kitiran lan ngenikich. Moses en ika pun ia kauseni ia mei pung, kuna ei mei pung. Pwi Eliezer. Tong ei mi kis. Amra tala tawan mi. Are loroloch. Pwe ina mena mettoch Kot a kapolong ngenir. Met ena papa eni a pwan fori. Repwe sinei, repwe kaeo seni. Pwe ipwe tungor ngenikich pwe never, never look down won ekkana kukkun, ekkana mi namot mwal sor met re fori. Utta chok are iwe sema wor namot are. Are lola meinisin. Lon ngang, lon iuk kei meinisin souemwen. Lon ami meinisin. Sipwe lola meinisin. Ina na tong. Usun chok Kot a lola kich meinisin lon na tong. Ipwe alleani eu wokisin lon Kolose 3, mut ngeni chok alleani kich ka alleani. Kot ngeni ipwe alleani. Kolose 3, wokisin 14. Kolose 3 wokisin 14. Era, nge lap seni ekkei mettoch meinisin, oupwe pwilitano womi ewe riri itan tong, ewe mi rifengeni o ausochuola mettoch meinisin. Riri, Samach ewe pwan mochen pwe sipwe rifengeni kich tong. Fin losap ra kaila osamach. Pwisin met os, en ra kaila kupi kan, ha? Kan me ura. Pwe kupi kupi, paras fesen neri, paras paras fesen. Chok mo me. Nge lupwen ra me kan pilo, ha? Kan pilo ra, fot fengen ekkewe paras fesen. Palemi ra, chu fengen, ausun na, eu chok, ra chok, eu, nge ina, en Paul a kan, ina na pilo, ina na riri, sipwe rifengeni kich lon. Pwe sisap rifengeni kich lon ena riri itan tong, iwe mi tongeni wor leich, epwe sipwe look down won sa, kese mwa auchea. Nge i masouen chok chon masa. 1 Korint 16, ipwe pwan alleani, wokisin 14. 1 Korint 16, wokisin 14 era, mettoch meinisin minne oupwe fori, oupwe chok fori ren tong. Mettoch meinisin sipwe fori, sipwe chok fori lon tong. Kopwe fori ekkei mongo lon tong. Kopwe sopwuni imwom na lon tong. Kesap sopwuni imwom na ka, ma, ra chok kunu, pwata ina mi. A kunochini a men chipwang. Usap. Mettoch meinisin kopwe fori lon tong. Pun lupwen sia fori ekkei mettoch meinisin lon tong, iwe pwisin ewe Kot mi tong a ling lon, iwe a tongeni afeiochu. Iwe sia aea, sia feioch. Awewe ika fori ekkan mo lukun ami tong, ina ipwe mo ia poison. Pwe a lukun ia tipemi. Ese fiti tong. Ika mene. Ika kopwe pwan fang ika ar ani asor moni. Nge kopwe fangeno om we asor nge esap ren tong. Ese feifeioch om asor komon. Ka lukulukuna pwe a feioch ngeni, kese sinei pwe ochon kuna. A lukurano na asor. A? Pwe meni ewe wokisin, Paipen ese chok kuna. E fokkun era pwe mettoch meinisin. Ese exclude. Mettoch meinisin. Iei met a, kopwe tettenin sepi, kesap tettenin ka, mi taiwa. Aki etui pwin sepi sa pichipa. O, tettenin sepi nge kokkot. Yes, God loves me, took care of me. Pwe ina tong. Nge ika chok tettenin sepi nge ka kitilen na. Iwe ekkana sepi mo ra poison ren om mona. Ina minne ka, sia ekkei i fokkun iotek ngeni Kot pwe epwe wanong. Rom sopun 5, wokisin 5. Rom sopun 5 wokisin 5 ka era, iwe, ewe a pinukunuk allim esap anichipunukich, pun Kot a fen ninolong an we tong lon letipach ren ewe Ngun mi Fel a ngenikich. Nengeni, wewen ei wokisin, pwe Kot pwisin, Kot pwisin a wanong lon en an we tong ren manamanen ewe Ngun mi Fel. Kot, ei Kot sipwe ngeni, e fokkun wanong lon en. Nge checheken ka turn it down, upside down ini, ka mwan, ka kitilen na. Ka complain, ka aput, ka song, ka ateki, masouen chok chon masach kan. Nge i Kot a ninolong lon lime, a nipongolong en tong lon en, kese poputa tong, sine non. Sai, tipach nge sa kamo naniwa, pwa chukuchuku. Apwach. Ai na ruana we, lina. Ei lina no. Poison, we lina so. Ina minne, fofforich, sipwe tumunuochu, pwe ina na, e pwarata, e fokkun pwarata. Ika mi ennet, pwe Kot a ninolong lon en ena tong. Sipwe tong fengen. Sipwe tipeu fengen, aleasochis fengen, asamol fengen. Pun Kot epwe ling lon, iwe, a tongeni afeiochu emon me emon kich. Kinisou Kot epwe afeiochu am kapas pwan omusano tipisin. Kapas langatattam. Ika ia, langatam ika, chon osopela, langatattam. Omusano tipisin. Nge sipwe ne iotek, me pwan chok mochomoch iotek, pwe sa ching. Nge Kot epwe afeiochu kich meinisin. Sa kapong ngeni ekkewe chon, chon ran chepinu me tori far kakao me, ia, wai, wai, ia. Okay. Sa kapong. Kapong ngeni chon Kerekai me. Ataka watakiro. Chon Nerus. Guys, hurry up, 'cause we're hungry. Huh? Just one piece. Oh, let's just take three pieces, okay? Huh? Pwan iei chepen, ra kan refoi chepen variety. Met selechi? What's going on there? Iwe, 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 iwe. Met ena? Nonon. Nipach. Katon niwinni. Ai atu kapong. Pwe kapong ngeni. Apasa tipis, ua chok etto interview-ni. Kapong ngeni ekkei chon etto fiti. Happy birthday. Apasa ami kapong. Okay. Yeah, kinisou pwe ra kapong. Tiori, you wanna say hi? Hi. Hi. Mi sipwene no katon ekkei chon ra en me ioni. Apasa ami kapong. Yeah. Ese pwe aro. Ewer, yeah, apasa, apasa. Iwe, iwe, iwe. Yeah. Okay. Yeah, mi chok souasap, mi chok souasap ei. Sap kapok. Video, video, video. Video. Era chon appa, era utai kana, utai. Ina sipwe wes, sa pwan fich sefan. Fich. Ai, pwata ka sap seni ke ra ritine iti. Oh, iwe, iwe, iwe. Iwe. Ei. Iwe. Ei fefin ra fokkun kan fich sosik. Say hi. Apasa ami kapong. Okay. Kapong ngeni mwan. Bane. Sini met ekkei fefin ra. Met ra porausan. Alem ki me cake me ren Rosen. Oh. Iwe apasa ami kapong. Kapong, kapong ngenikemi meinisin. Oh, iso. Five people. Iwe ato. Oh. A pwan tori epek. Pwan apasa ami kapong. Sot, apasa ami kapong. Kei pwe ma kopwe kan no, ka pwisin no katon, om no kapong. Ia. Apu, apasa, apasa. Sori, ekkewe chok kapong ngeni. Okay, thank you. Ewe tori chok kapong. Eh? Ei, iso. Yeah. Okay, sa pwan ekis asoso, sipwene, ifa, fich camera, sipwene fich sasing. Okay. Alright, close the video. Thank you everyone for coming to our get together. Apasa chok. Nah, apasa chok kinisou. Okay. Thank you for watching the video. What else? It was a 1 year, subscribe. You don't even make sense. I don't do this. Go get Mario. You don't even make sense. All right. Let's, Jenny, you wanna close out the video? Huh? You wanna close out the video? You're like, yeah, oh. Okay, we're gonna try to ask people to close out the video. Ninin, you wanna close out the video? Thank you for. Huh? That's nice. Thank you for what? That's okay. Ewe titi sipwe sopita nakaki kemi tori. Okay, let's see. Kimmy, you wanna close out the video? Oh, it's a video? Yeah. Hi. Pwe epwe close ika epwe much ika kese close ni. Epwe chok mochen. Okay. Okay, Laparsa, you close the video. Close the video. Come on, just do it, man. Just say what you gotta say. Okay. All right, guys. Thank you for watching.